Tanyoe ngon teutangga rumoh, uroe nyoe bék na meupake-meupake hai mak, tapi takalon bak koran, gara-gara leumo itamong dalam blang, po blang, tak po leumo sampai meuninggai nyang pat di cut. Walau hana ipeugah meunan bak koran, tapi ulôn tuan dakwah sinan meunan kheueh keujadian, gara-gara leumo itamong lam blang. Takalon lom bak koran Pro Haba, gara-gara tanoh wakeuh ureuëng muprang, gara-gara tanoh wakeuh ureuëng pake, gara-gara cue lampôh ureuëng muprang. Masya Allah, ureuëng antara rumoh nyoe ngon ureuëng rumoh nyoe hana göt, padahai nyoe sama-sama Islam, cuman beda saboh rumoh kaya, saboh rumoh gasien. Óh ijak manok ureuëng kaya bak rumoh ureuëng gasien, geukheun lé ureuëng gasien geumita pake, kareuna hana gaséh sayang. Peue geukheun bak manok? "Eh, kaya-kaya rumoh gob!" Nyan watée jak manok ureuëng kaya bak rumoh ureuëng gasien. Watée jak manok ureuëng gasien bak rumoh ureuëng kaya, peue geukheun lé ureuëng kaya? "Ka gasien beu-o lom, nyan meudahoh treuk." Nyan cara mita pake kareuna hana gaséh sayang. Alheuh nyan iwoe aneuëk geuh blah déh bak teutangga. Watée iwoe imoe, "Ma, geupoh lôn, Ma. Ngon tapak geupoh. Ah, nyan geucok parang lôn gulét lôn ka, lôn plueng rot jeundela, lôn balap." Ubena buet ulée aneuëk miet tadeungoe. Han taseulidiki lé nyoe na geupoh peue hana. Nyang peunteng meupake beuna. Geujak aju ureuëng inong blah noe, doh, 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 geudong nyoe bak binéh pageue, geutunyok aju ureuëng inong blah déh. "Eh, bék kureueng aja sagoe nyan beuh, poh aneuëk miet meunan beuh." Ka. Di ureuëng inong blah déh, hana geutanyong peue masalah, langsong geubalah ngon wie. "Hai, bék meukureueng-kureueng aja that, kon meulakoe kah nyang na kuméh bék beuhe that." Ka roh geulakoe. Nyan peue masalah, aneuëk miet ubena brok ulée imoe. Óh lheueh nyan kheun ureuëng inong blah noe, sara geusilak ija pinggang, "Meunyoe beuhe keunoe jak!" Kheun ureuëng inong blah noe, sara geusilak ija pinggang cit, "Meunyoe beuhe keunoe lingkeue, nyan ta-eu sigoe, sama-sama cut nyak dhin dua teuh." Ureuëng inong blah noe grob keunoe, ureuëng inong blah déh pih grob keunoe, kurupu meupok dua geuh. Meugui-gui sinan, 5 minét meupake boh longgoi teulhah. 10 minét meupake ija krong teusuet. 15 minét, 20 minét meupake ka laén-laén lom hana meutuho pih. Na geumeupake ka teungoh jeuem barô jak lapor lé aneuëk miet bak keutua peumuda ngon teungku imum. Teungku imum teungoh geuduek imeunasah ngon keutua peumuda. Ikheun lé keutua peumuda, "Treb ka teungku hana ureuëng pake gampông tanyoe." Barô ikheun nyan ka troh aneuëk miet iweng itangen iet irhem ikeue teungku imum. Ikheun lé aneuëk miet, "Teungku, smackdown." Ikheun lé aneuëk muda, "Nyan teungku beuneuteupeu ka na ureuëng pake." "Rumoh toh neuk, rumoh jameun." Rupanya ka lheueh pake sigoe. Beudôh teungku imum ngon keutua peumuda jak, trok keunan na geumeupake ka hai mak, siteungoh jeuem 5 minét. Hana sapeue na lé. Di teungku imum geukheun bak keutua peumuda, "Hase adoe meutuwah jak tabeurangkat." Trok u meunasah teungku imum geuduek geuteukui, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Di keutua peumuda cot ibeudôh dong, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Aléh peujeuet beda nyan bék na tanyong bak lôn, mak, tanyong bak droe. Putra alasan meupake ubé teuet masalah. Óh lheueh nyan ka tapeugah ilée masalah teutangga. Jinoe bak komunitas nyang paleng ubit, organisasi nyang paleng keucil, yaitu rumoh tangga. Rab rata gampông le that-that ka ureuëng pake. Lôn tuan dakwah di Alue Putéh. Limong malam nyang ka u likot mak. Sigohlom lôn dakwah geuék sidroe ureuëng agam bak lôn, geuduek sampéng lôn teungku. Neupeugah siat lam dakwah teungku kan. Awak i rumoh lôn na empat iduek empat ikeue mimbar, nyoe ka kucre taleuek lhée. Neupeugah siat masalah ureuëng inong bék tampa-tampa lakoe teungku. Lôn tanyong, "Droen na itampa?" Nyang keujeuet kucre. Padum goe na itampa neuh, 80 goe ka Teungku. Nah, ya, gobnyan pih. Nyoe kon dusta nyoe. Alheuh nyan bak gampông laén troh ureueng inong jak peugah nibak lôn, "Teungku, Teungku peugah eunteuk lam dakwah kan, kamoe inong hana yum lé bak ureueng agam, Teungku. Na geukheun jameun nyoe kumeukawen hana kutampa ma keuh, kumeukawen hana kutampa yah keuh, kumeukawen hana kutampa hareuta. Padahai nyoe, Teungku, kamoe sabe-sabe keunong tampa. Neupeugah siat, Teungku, ureueng agam bèk lé geupoh-poh ureueng inong. Rupanya, hai mak, ureueng agam jinoe hana lé boh yum ureueng inong, ureueng inong peurumoh hana lé boh yum lakoe, hana lé gaséh sayang, mentang-mentang ka na aneuk tujoh boh. Geumita cungkhèk lé ureueng agam, teulat masak bu bèk ôk ka geukheun keu ureueng inong, mangat duek i rumoh lalu, inoe hat bu hana masak." Thot ureueng inong, "Hai bang hai, adak taduek lalu aneuk tujoh boh, i droeneuh mangat neujak u blang nyang meu-ue keubeue. Nyoe mangat jak u blang, lam uroe tarek na kateupeue, teusuet aneuk-aneuk mata teuh, nyoe ban kupeulop mantong na kateupeue." Nyan keuh ureueng agam. Thot lom ureueng inong, "Hai bang hai, dumpeue lôn teumeurah, dumpeue lôn tagun, bèk neupike mangat that buet lôn. I droeneuh neujak u blang cuman blang saja-saja nyang neupike poh 10 ka troh ie." Kheun ureueng agam, "Meunyoe meunan langkah gata u blang, bah lôn teuma tinggai inoe i rumoh." Geupike mangat buet ureueng inong, di ureueng inong pih geukheun, "Jeuet, jeuet, duek droeneuh i rumoh, nyan eu sigoe, bah lôn jak u blang." Hana menghargai buet gob. Maka watèe hana menghargai buet gob, nyang timbul kheun-kheun keu gob, akhé jih meupake, nyoe keuh akibat hana gaséh sayang. Beudôh ureueng inong cok keubeue beurangkat u blang, cok tudong boh bak ulèe, cok cangkôi peuduek bak bahu, barô siteungoh peurjalanan ipo ruôh göt jai. Geukheun lé ureueng inong, "Tudong bak ulèe, cangkôi bak bahu, ie ruôh han tho manoe ie mata." Iseuôt lé keubeue, "Keumah keuhan." Bèk geupike mangat buet gob jak u blang mak. Geuparoh aju keubeue. Geucok aju neuyok, geupeuduek aju blah uneuen. Di ureueng agam blah wie geupeuduek, gobnyan blah uneuen. Latée keubeue beurati uroe nyoe hana program wék wie. Hai cah jih wék wie meunyoe geupeuduek blah uneuen meutheun. Geuparoh aju keubeue. Barô dua boh langkah geukheun bak keubeue, "Wie!" Ikheun keubeue nyan, "Gobnyan kong sibah droe." Geudhôt di sibah hana item wét. "Wie hai keubeue bangai!" Iseuôt keubeue, "Hanjeuet tawét hai inong pungo." Keubeue-keubeue icai. Teuingat geuh, oh, payah poh, sabab na geu-eu lakoe geupoh. Geucok aju taloe, padahai lakoe geupoh keuban. Thap. Gobnyan kon lagée geupoh ureuëng cambuk, di gurubum, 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 geupeudua. I keubeue kon teukeujot, ih. Cit iteupeue ka geupoh. Nyang ka jeuet i sengaja, iplueng rot ateueng blang gob itakat aju. Rot lampôh ui jeumeurang aju nyan. Hana idong-dong iho keudée matang sigoe idong meuhah-meuhah keubeue. Hantom iplueng beureugon éh nan. Ureuëng inong meu'a-meu'a geumoe. Na asé buet ureuëng agam mak? Han, nyang keujeuet hargai buet gob. Ureuëng agam na asé buet ureuëng inong? Poh 2. Dari poh 11 keu poh 2, buet geuh gobnyan teungoh tampo-tampo breueh. Neukuet mantong bak sot, lhok inan padé nan. Troh aneuk, nyang ka seutreh gilée rot-rot tageurampo breueh. Troh aneuk, "Ayah, lôn bu." Geupeuleumah ju jiéh, nyoe kupéh ngon jiéh keumah keu troh. Hana ka eu teungoh kutampo breueh ka bunoe kah. Meunyoe ma kah tampo breueh, i meusu crét, alèh i meusu thuk lom. Meunyoe ayah keu tampo, crét saja-saja i meusu, thuk hana. Ma kah main curang i mé thuk-thuk u blang. Teungoh geupeugah haba ngon aneuk nyang rayeuk, troh ya ubeut bacut, "Ayah, lôn sakét ai." Geupeutunyok aju, "Sakét ék yak trak, meutuwah yak trak." Teungoh geupeusaneut aneuk nyang toh ék, iwoe ya ubeut bacut treuk, luweue bak ulée dih jih, Lumo iplueng, troh ikeue yah, "Ayah lôn ka lheueh toh ék." Lam até geudumpu jak lapor ka. Geudayang polom man, hana soe rhah ayah. Oh, jak grob lam man meutuwah, jak grob. Han geudoh pike, ma. Alheuh nyan, teungoh geupeusaneut nyang rayeuk, na ya ubit dua boh, hai gohlom krôh pinyueng ka na laén. Eh, imoe blah uneun, eh, imoe blah wie, geuatrét ju dua boh langkah. Ka iem han kuglueng keu saboh-saboh awak kah. Geuteumé sipak aneuk manyak. Poh 3 barô trok ureueng inong, geutanyong hana tampo breuh lom bang, hana tagun bu. Nyan keuh geupeutupat kiban kutampo breuh ini itu. Geupeugah lé ureueng inong, "Nyoe aneuk jaroe tathok rot yub hai bang hai, alah hai lakoe bang hai, ngon jaroe yub rot yub thok." Geupeugah lé ureueng agam, han geupeugah awai, hana tanyong peue tapeugah. Aneuk ho, ho ka awak nyoe hana deuem saboh. Geupeutunyok ipa yub peuratah saboh. Hei. Teuma ya ubit bacut treuk, palang-palang mon lagèe raek. Teuma ya ubit dua aneuk dua boh nyang ho, ya ujong tampong. Bit-bit geusipak padahai bunoe. Meupat-pat lé ureueng inong nyang keuneuk eu bang hai. Bèk ôk salah gob neupeujeuet geurayeuk, sang-sang mangat that duek i rumoh, bajèe gob rab, bu gob tagun, seupré gob peusaneut, i droeneuh neuwoe neupajoh mantong, neuéh mantong, tapi hana neuboh yum buet lôn. Uroe nyoe neueu siat lôn peulheueh bak droeneuh aneuk meutatuho tan lé, bu hana meutagun pih, geujak ureueng agam geusuk bak rueng, boh ka, i gata keubeue ho. Nyan keuh barô teukeujot geumo teulo ubé daya bang kubu yo meuntang ka. Langai ho, langai ucong u. Nyan keuh barô. Peugöt teuk perdamaian, putra alasan geumpake, rupanya karena dendam, karena hana gaséh sayang, karena benci. Meunyoe hana gaséh sayang, tentu saja akan timbul benci. Ketika lam rumoh tangga karu, maka aneuk akan diikot mak hana payah peurunoe. Putra nyang geupeubuet lé mak nyan nyang diikot lé aneuk. Uroe nyoe mak geuhana geuhargai lakoe. Uroe nyoe lakoe hana geuhargai mak, maka di aneuk pih hana dihargai mak dan hana dihargai yah. Makanya jinoe na tadeungoe-deungoe lam gampông ikheun keu yah ih bos. Ikheun keu mak ih bos inong, pakon? Karena hai mak, tabiat droeneuh ureueng inong diikot mandum lé aneuk droeneuh. Nyang keujeuet Nabi Muhammad han neupeumeuninggai mak lé Allah. Nabi Muhammad neupeumeuninggai ayah. Pakon? Karena mak cukup penting di dalam mendidik aneuk. Nyang ipajoh lé aneuk dalam kalam kandung adalah darah mak. Nyang dipajoh lé aneuk air susu itu juga darah. Maka aneuk jiturot mak 70 persen, jiturot ayah cuman 30 persen. Ketika sidroe ureueng jak bak Nabi, seorang pemuda bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, kepada siapa saya berbakti?" Beliau menjawab, "Kepada ibumu." "Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasul?" "Kepada ibumu." "Kemudian yang ketiga, ya Rasul?" "Kepada ibumu." "Yang keempat, ya Rasul?" "Kepada ayahmu." Geuyue berbakti lé Nabi keu mak, keu mak, keu mak, nyan barô keu ayah. Sidroe aneuk teumeureuka ngon ayah hana that peue-peue, tapi meunyoe teumeureuka ngon mak, subhanallah, meunyoe gohlom neukheun neupeuamphon lé mak. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridha Ilahi, karena ridhanya, murka Ilahi, karena murkanya. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Nahi turoma mak. Meu'èh meukhot-khot na kan? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi Muhammad watée ban lahé neujok bak Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah sidroe mak, walaupun kon mak Nabi, tetapi neuhira Nabi Muhammad bagaikan anaknya sendiri. Halimatus Sa'diyah seorang manusia yang mempunyai sifat keibuan, yang tahu tentang ilmu dunia dan ilmu akhirat. Nabi Muhammad gohlom mempunyai akal, maka Halimatus Sa'diyah neupeuayôn Nabi Muhammad dengan kalimat-kalimat pendidikan. Nyang keujeuet bak mak, geuyue cit bak mak peuayôn aneuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Zajjal Ghaffar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka éh aju aneuk hai mak keuneuk pét siat. La ilaha illallah, hana Tuhan seulaén Allah. Meunyoe mak nyang hana muphom, ngon wie gayôn, mata teuripi. La ilah, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Ka éh ju kuglueng ngon reuk. La ilah, la ilah, la ilah. Peue makna la ilah? Hana Tuhan, hana Tuhan, hana Tuhan, hana Tuhan. Pa mita geulanteue. Keureuténg, oh, meuninggai ai meuneuk, meuninggai mak, ayôn-ayôn meukubrok-brok hai tueng. Soe nyang peungeut aneuk? Mak. Soe nyang peurunoe aneuk bék seumeungeut? Mak. Watée klik aneuk, ka éh neuk bék kamoe. Meunyoe seuréng tamoe neuk bangai teuh. Meunyoe seuréng tamoe neuk IQ geutanyoe, IQ jongkok, nalar kita tidak akan tumbuh nak. Bék tamoe neuk hai. Meunyoe tamoe kan su gata deuh bak gob karu neuk. Meunyoe na angén, ka éh aneuk hai bék kamoe ka deungoe su angén. Nyan geukheun hana peungeut aneuk. Tapi ladôm ureuëng asai ka iklik aneuk geugosok bak ulée ataupun geupok-pok bak punggong, ka éh aju hai ka deungoe su maop i luwa, ka deungoe su maop. Nyan droen mak dumnan ka tuha, na tom meurumpok ngon maop. Hana. Nyan hal kecil tetapi efeknya besar. Kréh kroh likot moh yak jeungok ilée puatra, bék bagah-bagah kheun bui. Ka éh aju ka deungoe su bui likot moh kréh kroh. Teuok lakoe, kon bui hai kée kuwoe blang rot likot. Nyan geumat cangkôi-cangkôi wateuh nyan baru teuingat geupadum murawa. Hai mak, abah droeneuh nyan doa keu aneuk. Meunyoe droeneuh hana payah neumeudoa, "Ya Allah, aneuk lôn beubatat," hana payah, neukheun mantong, "Pah batat kah." Hana payah neukheun, "Ya Allah, neubi keuh aneuk lôn, ya Allah, beu hana seumatéh." Hana payah neukheun. Neukheun mantong, "Cukôp kureueng aja kah." Nyang ka jeuet watée woe aneuk, ipeugah lé gob aneuk tanyoe ipoh gob, neugusok bak ulée dih neumeudoa, "Meutuwah, mubahgia ka katem poh gob, singoh ka poh lom ba." Iteupeue jih han tabi poh, namun ilée tameudoa beugét. Bék ban iwoe aneuk mak, ban tadeungoe ipoh gob tatunyok ju lam mata, "Kureueng aja kah, keuparat setan belang beutina babi kuntilanak deudeumiet tuyul taeuk dijabrok kucing garong kah." Geukheun lé ureueng sampéng, "Kaseb hai, bék ilée, aneuk bajeueng gohlom kukheun, aneuk bajeueng kah." Geukheun lé yah, "Bu kaseb nyan, bék ilée gohlom habéh kukheun, bui." Geuseuôt aneuk, "Droen ma bui." Geuseuôt lakoe, "Beutôi gam, meupat yah bui." Nyang keujeuet peunteng mak, mak nyoe cukup meupeungaruh bak abah geuh. Nyang keujeuet neupeugah lé Nabi, hak sidroe ayah keupada aneuk lhée boh. Nyang peurtama mita mak nyang gét, nyang keudua boh nan nyang gét lagée Nabi Muhammad, geuboh nan Muhammad. Nyang keulhée peurunoe wa yu'allimahul kitaba idza aqala, ajarkan Al-Qur'an keupada aneuk watée aneuk ka meuakai. Nabi Muhammad watée ka meuakai, geuplah dada lé Allah. Pakon geuplah dada? Geupeugah dalam seujarah geucok barang-barang nyang kuto. Peu kheueh meustina barang kuto bak Nabi? Hana. Bak Nabi hana barang kuto. Pakon cit geuplah dada Nabi? Supaya jeuet keu cuntoh bahwa aneuk nyang ban na akai payah plah dada. Oleh karena demikian mak, neuplah dada aneuk. Kiban taplah dada? Wa yu'allimahul kitaba idza aqala, peurunoe Al-Qur'an. Seujarah ureueng jameun, watée geupeuéh aneuk, geunina bobok, bukan deungon tagendong keumana-mana. Ureueng jinoe watée geupeuéh aneuk, tagendong keumana-mana. Di aneuk miet geutanyoe óh malam meulumpoe pocong bah surip saja-saja. Ureueng jameun geupeuéh aneuk, "Neuk, kheun lagée ayah kheun neuk beuh." Iseuôt lé aneuk nyang mantong barô na akai mantong tilo, "Jok ayah." Ka meunan aneuk miet nyang meuakai, aneuk miet nyang ka na akai phon, watée sakét ék ikheun, "Mak cék ék," nyan ka na akai. Geupeurunoe treuk, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun lé aneuk miet, "Bismillahirrahmanirrahim." Ék desya mak? Han, bék yo-yo neuh. Geukheun lom, "Qul huwallahu ahad." Ikheun lé aneuk miet, "Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allahu samad." Ikheun lé aneuk miet. "Lam yalid wa lam yulad." Ikheun lé aneuk miet, "Walid, walid, walad, walad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ijih bah meunan keudeh. Nyang peunteng geutanyoe mantong gurôh. Teuma na ureueng tanyong, "Teungku, ék pungo itapeuhafai Quran manyak-manyak?" Ureueng jameun hana goe pungo geuh. Pakon mak? Ureueng jameun geumat pat peudeueng Beulanda, imat budi payah plueng Beulanda pakon. Keutika ureueng Aceh geubantu Indonesia lét Beulanda, geumat peudeueng di Beulanda imat budi, meu-eu payah plueng Beulanda. Pakon? Kareuna peudeueng nyoe geukheun ayat Allah. Keuramat ureueng Aceh kareuna Al-Qur'an geuhafai dari manyak kon. "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil." Contoh miseue. Peue nyang geukheun ateueh nama na tarekat, nyoe peudeueng nyoe ipho. Doa peupho peudeueng geukheun teungku na mantong di Aceh kon hana, teuma tinggai bak teungku-teungku nyang hana tatupat lé. Ipho peudeueng geukheun lé Teungku Aceh, "Bunoh dia!" Lagée na remote control. "Potong dia!" Kheun lom ureuëng laén, "Cop dia!" Biet-biet dicop. Nyan keuhebatan Al-Quran, mak. Óh lheueh nyan teungoh geumuprang-muprang, ka itiek granat lé Beulanda, geudubong itiek Beulanda, itiek granat lé Beulanda, karu darah, luka mieng, teunaga medis tidak ada, logistik sudah berkurang, geutôb. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma. Lhée goe trok geukheun, watée geubuka hana lé darah. Tabbat yada doa teudong darah. Tapi geutanyoe tapeurunoe keu aneuëk teuh, doa teudong darah, tima brok, tima beukah, teudong darah teuka basoe, man saboh tapeungeut. Doa sakét ulée. Bak ureuëng Aceh jameun asai ka sakét ulée lam glé bék jeuet keu deumam. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma. Uroe nyoe geutanyoe tinggai lam kota, tinggai lam gampông kon lam glé, sakét ulée aneuëk, ya eu dukon Aceh. Peudahai dukon Aceh nyan kon doa ya phai, cuman pantôn Aceh hi sagai doa. Bak imat ulée aneuëk tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Pucong lawang teubiet ôn-ôn, pucong geurundong teubiet krek-krek. Putroe canden keunoe hadé keunoe teuka, na peue baka, na peue ija, na peue lôn pinta nyoe lé, na mie bèk lé meungangan, bèk lé meukrot-krot, bèk lé meudeunyoe-deunyoe. Lheueh geupruh geujak sah bak pinyueng aneuëk miet, bèk geudeungoe lé yah, bak pinyueng geusah, na dirui gam. Di aneuëk miet nyang gok, geupike lé yah aneuëk miet na kureueng, peudahai na dirui geutanyong. Malam singoh eu dukon laén lom, geumé rincong éh nan panyang, geupeuduek boh kruet saboh bak ujong rincong, dumna tuha boh kruet, gobnyan payah geukheun bang boh kruet. Dumnan treb ka geukubah, geupiep rukok gudang garam, hi keudeh dukon, watée geuseumeumbo, laén lom bahasa geuh. Bismillahirrahmanirrahim. Peue geukheun mudroe tateupeue. Nyoe dukon Aceh. Geurintak droe geumeuteu'oh ka raya that peunyakét. Watée geurintak meunan, geukheun lé yah aneuëk miet bak peurumoh, "Brat teuka meunoe." Seuôt peurumoh, "Nyoe goe droe meurintak dukon-dukon." Dukon meutamah geukarat lé meunan. Watée tabeuet bulukat, nyan baru. Padahai ka bunoe ka geupreh bulukat. Na dukon di luwa nyan. Nyoe ka lôn peugah bah dukon na di luwa. Nyoe lôn peugah nyoe kon jak pakat tandeng nunggu, bèk na tes-tes. Oh, reuncana tes? Tes laju. Leu meutumpok lé inoe pun han. Cit meutumpok hana pun tes. Ha, keu leubeh gèt bèk neutés tadi. Lôn peugah sagai mak keuleubehan Quran. Teungku, doa bèk keunong sihé. Surah Al-Baqarah, Amanar Rasul saboh, La yukallifullahu nafsan saboh. Teungku, doa mudah raseuki, tameukat, Surah Al-Waqiah, tajak u laôt, Surah Al-Waqiah. Han tateumé kheun Teungku awai that jak u laôt, geuyue kheun bak peurumoh, watèe geutarek pukat lé lakoe, insya Allah eungkôt meumandum bukôm han geubi toe lé Allah. Tapi meunyoe lakoe jak u laôt peurumoh jak meuupat, watèe geutarek pukat lé lakoe, insya Allah bukôm meumandum eungkôt meusineuk tan. Suami lôn geutarek RBT, Allah Maha Tahu cara bi raseuki keu ureueng RBT. Suami lôn instansi pemerintah, Allah Maha Kaya bi raseuki keupada ureueng instansi. I kamoe teungku dayah, Allah Maha Tahu cara geubri raseuki keu ureuëng dayah. Ureuëng dayah nyang taat nyang beuet surah Al-Waqiah, maka geupeuthok até ureuëng, geuboh gaséh sayang dalam até ureuëng, seuhingga roh geumeuseudeukah keu teungku dayah deungon alasan ya eu seumayang manyét. Adak hana teungku dayah, kon jeuet cit seumayang manyét, han meurasa, peudahai geuneuk bri raseuki lé Allah. Lheueh seumayang manyét, peureugam amplop saboh sapo, ban geubuka lé teungku dayah, seunang até geukon lé. Ikamoe tanyoe ureuëng Bireuen, kon cilet-cilet gak pasoe lam amplop, 2.000 sapo sigoe. Hana kot-kot teungku, meujan-jan cit 1.000 teungoh laju. Na 5.000 sigoe-goe, lagée tapreh céh aneuëk Dracula. Teuma nyang lôn tuan keuneuk peugah bukanlah ukuran seudeukah, tapi Allah Maha Kaya geubri raseuki. Hai teungku, ikamoe lam rumoh tangga hampir saja retak, hampir saja rapuh, hampir saja berpisah. Na doa peungaséh lam Al-Qur'an, dua boh ayat, hai syedara meutuwah. Kiban cara neuamai, lheueh seumahyang neuamai lhée goe, lheueh seumahyang lhée goe, meulhée buleuen insya Allah ka idong. Teuma hanjeuet tapeugah lam dakwah, takot iteumeung lé aneuk SMA, keunong keupala sikula, juara sa sabe-sabe. Jadi meunyoe peureulée eunteuk neumeureumpok ngon lôn iyup mak, kon lôn jak meusulet ngon doa peungaséh. Ureuëng syik ulôn tuan nyang berbahagia, lheueh geuplah dada Nabi Muhammad, maka beliau tumbuh menjadi seorang pemuda. Sigohlom Nabi jeuet keu rasul, sigohlom Nabi neutamong dalam Gua Hira, beliau sudah menjadi seorang pemimpin, pemimpin organisasi Hilf Al-Fudul. Ketika orang mendapatkan musibah, tercuri hartanya, dirampok dirinya, jak lapor bak Nabi Muhammad. Beliau bersama jajarannya dan seorang pemuda-pemuda lainnya, jak seutôt barang nyan, jok pulang. Ketika geuneuk bi imbalan, beliau tidak menerima, membantu seorang pemimpin, membantu tidak mengharapkan balas jasa. Muda Nabi Muhammad jeuet keu peumimpin, nyang keujeuet neukheun lé Nabi, "Al-Islamu fi yadil fata." Islam menangnya, Islam megahnya di tangan pemuda. Di masa Daulah Abbasiyah, aneuk muda nyang memegang peran, maka Daulah Abbasiyah menjulang tinggi ke angkasa mega nilai agama. Di masa Iskandar Muda, aneuk muda nyang tukang mat peran, maka agama Islam di Aceh juga berkembang. Uroe nyoe digok-gok Aceh, uroe nyoe digoyang Aceh, uroe nyoe dirupah iman ureuëng Aceh. Pakon hana yoi lé keu ureuëng Aceh, aneuk muda han lé tem bantu di bidang agama. Nyang tagun bu mulod ureuëng tuha, nyang mé bu mulod u meunasah ureuëng tuha teuk, nyang meudike aneuk miet cut-cut, aneuk muda ho, nyang ka jeuet gob ipeugah bék khauri mulod. Nyang seumahyang traweh ureuëng tuha, azan seumahyang traweh ureuëng tuha, makanya ipeugah lé gob seumahyang traweh lapan, ijeuet peugah, kana iteupeue aneuk muda han lé tem bantu. Jameun pakon ramé ureuëng seumahyang traweh, kareuna nyang azan aneuk muda. Na meupeungaroh ngon azan, sangat meupeungaroh. Bilal bin Rabah, orang kepercayaan Rasul, pakon hana yue azan bak ureuëng-ureuëng biasa? Beumeusti Bilal bin Rabah, karena suara Bilal bin Rabah itu nyaring, suaranya menggema, menyentuh perasaan orang Islam. Nyang keujeuet peureulée that ureuëng azan. Jameun aneuk muda nyang azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Seumangat keudeh ureuëng deungoe. Ureuëng jak u meunasah ramé, ureuëng jak u meuseujid ramé. Jinoe lôn tuan jak ceuramah lam Ramadhan mak. Meuseujid binéh jalan, bék lôn tuan peugah meuseujid lam gampông. Iyue azan jinoe bak ureuëng tuha umu 70 thon mak. Meunan hai mak bungkôk geuh ka. Adak lôn bungkôk cit singoh. Até geujak rot ateueng neuheun geuazan suboh ikheun lé neuheun lé udeueng, "Eh, ngon tanyoe jak azan." Geumat miek mantong meunan ka. Allahu Akbar, Allah. Akbar. Aneuk muda ho, teungoh itong, i ronda keudroe bak kulah. Ikheun lé aneuk muda, "Teungku, ata ka neupeuphon beu habéh bah." Hayya 'alas shalah. La ilaha illallah. Aneuk dara limong droe ka troh u meuseujid, abéh geuazan meu-u-u iwoe. Kumbong ijakrong iplueng hai dong. Geutanyong lé ayah, "Hai, ka kawoe nang hana ka seumayang?" Geuseuôt dara imoe, "Ilong ayah ya, ureueng meuninggai." "Pat ureueng meuninggai kah?" "Abua sanyoe ayah kan hana mét-mét lé lé azan." Geupeugah lé ayah, "I gobnyan kon meuninggai, lheueh azan sabe pingsan keu 20 menit, sabe meunan ureueng ka tuha, jak lom gisa." Igisa teuk aneuk muda bunoe limong, ureueng laén limong, ureueng inong limong droe, ureueng agam 10 droe, jumlah seumayang taraweh na kheueh 15 droe bak seumayang Isya. Keuneuk seumayang taraweh, lheueh seumayang Isya, ban geu-eu lé teungku imum u likot, sidroe tinggai. Geutanyong weueh geuh, "Awak nyoe hôi?" "Hai woe." "Ikah bak hana kawoe?" "Ih, dikah hana soe gulong." Rupanya bileue tinggai. Meugeubeudoh lé teungku imum geutanyong, "Berhubung dua teuh padum rakaat teuh seumayang taraweh?" Seuôt bileue, "Berhubung dua teuh, dua mantong." "Saboh-saboh?" Nyoe keuh inoe mak punca seumayang taraweh lapan, beu-o ureueng. Ka jeuet cit jinoe, ramé ureueng jak. Na 50 droe agam, 50 droe inong. Tujoh rakaat ka geuteubiet. Pakon? Pakon geuteubiet tujoh rakaat? Ureueng tuha dong imum. Meunyoe aneuk muda dong imum, insya Allah han geuteubiet. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ureueng seuôt amin. Amin. Jadi ureueng-ureueng tuha, bah, ék seumangat lom. Aneuk-aneuk muda, hana payah tapeugah lé. Tapi meunyoe ureueng tuha dai-dai mum, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ureueng seuôt amin kiban? Amin. Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, ya Tuhanku, tagohlong malam nyoe peue bèk." Sang-sang meunan keudeh geukheun, na. Hai meunyoe hana lé hi na Islam kan keuneuk gulong donya. Nyoe keuh peureulèe aneuk muda. Óh lheueh nyan watèe rakaat keu-15, aneuk muda gantoe nyang ka leumah bunoe atrek u likot, jak aneuk muda laén. Fadlan minallahi wa ni'mah. Seuôt ureueng likot sesuai deungon ton suara, nada suara ureueng ikeue. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Aneuk muda itamah lom volume. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ureueng likot ék keudroe, na keudroe teunaga. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Aneuk muda imumat bak ôn pinyueng. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ureueng likot geumumat papa nyang jeuet. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Nyan, seumangat. Geukheun lé ureueng tuha, "Huh, cok sigoe." Ureueng-ureueng tuha seumangat geuh. Geubeudôh ureueng tuha, geusilak sapai bajèe, geugeureutak teungku imum. Padum rakaat teuk seumayang? Seuôt teungku imum, "10." Teungku, "Tamah lom." "Hana pat tatamah lé." Teungku, "Tamah, muda ku malam nyoe." Ureueng-ureueng tuha yue tamah taraweh. Na gak kheun kaseb lapan hana. Tapi aci keuh jinoe tadeungoe su ureueng tuha lom. Nyang kheun fadlan minallah ureueng tuha, taeu dumna seumangat ureueng likot. فضلا من الله ونعمة. Ureuëng ilikot hai mak meutuwah, ho-ho yai po jamok geulet meunan. Geukheun-geukheun aju. ومغفرة ورحمة من الله. Nyang keudum yakin keuh? Ka geumat jamok watée ka seungab ureuëng geupeuleumah bak ngon malaria. Antisipasi demam berdarah lah seumayang. Teuma meunyoe lagée nyan seumangat keu na ureuëng kheun ilikot, Teungku Muhammad tujoh. Bék meutrok meulapan pih. Pat teuma nyang ka geupeugah lapan seumayang tarawih, 20 nyang na, tapi han ék geuseumayang lé ureuëng. Nyang keujeuet neukheun lé Nabi, watée Nabi keuneuk meuninggai, watée beuliau keuneuk pergi dari dunia, neukheun lé Nabi, "سيأتي زمان على أمتي," akan datang nantinya pada umatku satu masa di mana Islam akan direupah lagée ureuëng reupah makanan di atas meja, dari muka belakang, atas bawah, kiri kanan. Singoh neupeugah lé Nabi trok saboh masa direupah Islam, direupah iman lagée ureuëng reupah makanan di ateueh meja. Dan uroe nyoe peudahai ka trok. Jireupah iman ureuëng Islam, peureuseh lagée ureuëng reupah makanan di ateueh meja. Millata Abraham, keunan. Jamaah ini, jamaah itu, teutap keunoe bak iman ureuëng Aceh. Nyoe ka troh lagée neukheun dalam hadis Rasul. Geutanyong lé sahabat, karena sahabat gentar, takut gemuruh jantungnya. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, apakah ketika itu orang Islam sangat sedikit, ya Rasul?" Geuseuôt lé Rasul, "Tidak. Mereka sangat banyak, tetapi mereka tidak kompak. Mereka tidak bersatu. Dan pemudanya, tentu watée ka hana bersatu, tentu pemudanya juga tidak mau membantu." Dan uroe nyoe ka trok. Islam meusaboh nyan. Di Aceh mayoritas ureuëng Islam, tetapi hana bersatu, tetapi hana lé kompak, aneuëk muda hana lé tem bantu. Na aneuëk muda nyang tem bantu sidroe dua, dianggap aneh, dianggap kolot, idiot, monoton, ortodok, kodok di bawah tempurung. Neukheun lé Nabi, "Al-Islamu gharibun." Islam itu aneh ketika Islam datang ke dunia. Watée Islam phon trok keunoe u donya, Islam dianggap aneh. Kiban makna aneh? Hai tueng. Kiban makna aneh? Hai meungon. Kiban makna aneh? Aséng, meukleh, bahkan ikheun lé kafé keu Nabi pungo, ikheun keu Nabi Muhammad gila, stres, dan sebagainya. Neukheun lom lé Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati," singoh bak umat lôn akan trok saboh masa, Islam kembali dianggap aneh. Ureuëng peutimang Islam kembali dianggap aneh. Uroe nyoe ka deuh. Aneuëk muda nyang tem azan, aneh that-that. Teungku nyang tem seumeubeuet, sidroe geulang gampông inan hana ngon. Ureuëng aneuëk dara nyang tem pakai jilbab, aneh. Aneuëk dara nyang tem seumeubeuet, aneh. Neukheun lé Nabi, "Fatuba lil ghurabah," menanglah orang-orang yang dianggap aneh. Ureuëng nyang dianggap hana aneh, toh, ureuëng gaul, nyan hana dianggap aneh lé donya dan nyan hana meunang. Toh nyang dianggap aneh, aneuëk muda nyang hana gaul, aneuëk muda nyang hana pergaulan bebas, nyan nyang dianggap aneh dan nyan nyang meunang. Ho na aneuëk muda. Neupeugah lé Allah, Islam tidak akan hilang di dunia. Tetapi Allah hana neupeugah Islam akan bertahan di Aceh. Islam tidak akan hilang di dunia, neupeugah lé Allah. Tetapi hana neukheun lé Allah, Islam akan tinggal di Arab Saudi. Uroe nyoe tabanggakan deungon ramé ureuëng Islam. Di Spanyol leubeh ramé ureuëng Islam dibandingkan deungon ureuëng Aceh tempo dulu. Tetapi hari ini, Masjid Cordova sudah menjadi gereja. Masjid Cordova sudah menjadi tempat penyimpanan barang-barang berharga ureuëng kafé, sudah menjadi pustaka kafé laknatillah. Maka berjuanglah wahai pemuda, ho droeneuh aneuk muda, kubah narkoba. Bangkét! Droeneuh memang geudhôt lé teungku, droeneuh geukheun macam-macam lé teungku, tapi teungku geuteupeue kiban fungsi droen dalam agama. Uroe nyoe, neubiarkan aneuk droeneuh, neubiarkan adoe droeneuh itamong kafé, artinya hana tem tulak bak agama Islam, maka suatu saat droeneuh nyang berlinang air mata lam kuburan. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Singoh geuyok-yok donya lé Allah, watée keuneuk kiamat. Watée geuyok-yok donya lé Allah, jiteubiet mandum asoe-asoe donya. Soe kalon? Soe kalon mata uroe teubiet dari barat? Soe kalon, soe rasa singoh igilho lé Juj Makjuj? Ureuëng kafé, ureuëng Islam han geubi kalon lé Allah. Droeneuh hai aduen, uroe nyoe hana tem bantu agama, maka lheueh meuninggai droeneuh, adoe-adoe droeneuh itamong kafé. Naudzubillah min dzalik, nyoe andai kata, maka droeneuh lam kuburan deuh neungieng keunoe donya, aneuk neuh, keuturonan neuh itamong kafé. Watée nyan neukheun bak Allah, "لولا أخرتني إلى أجل قريب." Ya Allah, pakon awai that neupeumeuninggai lôn, neupeuék lôn siat u donya, lôn neupeu-Islam aneuk lôn keumbali. Nyan hana watée lé. Jinoe nyang taseumiké. Mudah-mudahan nanggroe Aceh mak bék gadôh Islam. Beumaju neubi lé Allah, tapi Islam bék gadôh. ونصره, neukheun lé Allah dalam ayat seulambong bunoe, meunolong Nabi, nyoe kheueh tabantu agama. Jameun meunolong Nabi jak muprang ngon Nabi, uroe nyoe jak tolong Nabi deungon bantu agama Nabi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Peugét maulud beuraya-raya, bék neudeungoe nyang kheun bid'ah dan sebagainya. Gara-gara maulud agama Islam hangat, gara-gara maulud hubungan orang Islam erat, gara-gara maulud orang Islam menjalin silaturahmi dan membicarakan sejarah Nabi supaya tidak terlupakan dalam hati dan kita selamanya mencintai, menyayangi, dan kita akan berjuang agama Nabi. Dan yang kedua, droeneuh mak adalah pencetak kader, maka neupeugét kheueh diri droeneuh ilée sendiri, neukubah luweue keutat pakaian kafé, neupinah bajée keutat nyan adalah meunengui kafé laknatillah, supaya bangsa Aceh sempurna mencintai Nabi. Dan yang keulhée, bantulah dayah, neuseutôt teungku-teungku nyang beutôi geuseumeubeuet, neubantu beupah. Neu-eu teungku-teungku nyang ka hana paih watée geuseumeubeuet, bék neudukong. Meuáh cakap lôn tuan peugah, di Idi Cut nyang tamong aliran sesat adalah teungku nyang ka geujak beuet 17 thon. Nyan teungku lagée nyan bék neuseutôt, sekalipun keudeh teungku nyan adalah ureuëng teumeureuka ngon gurée. Akhé jameun teungku payah beda-beda, toh teungku nyang beutôi, toh teungku nyang hana beutôi. Keupiah jeuet raya-raya, ngon lom na geuseumayang suboh peue hana. Ridak jeuet raya-raya lagée ridak lôn, teutapi neulom mak na geuseumayang luho peue hana. Meunyoe sabe gobnyan hana geuseumayang suboh, sabe hana geuseumayang luho, kon teungku gobnyan nyan. Jeuet cit takheun teungku kareuna na ureuëng Aceh teungku, na peupatah ureuëng Aceh teungku, ureuëng Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan, jeuetlah takheun teungku. Jadi bék roh neuhargai ureuëng nyang hana hak, bék gara-gara teungku nyan teucemar teungku-teungku laén nyang seubeunarnya. Dan nyang teurakhir intisari geutanyoe mak, aneuëk muda neucako beugét, neuyue kubah keudeh narkoba, ka seb narkoba nyan, neuyue jak beuet bak majeulis taklim, supaya na hubungan deungon Nabi kareuna na tatueng iéleumé Nabi. Mari geutanyoe lét aneuëk-aneuëk geutanyoe bak beuet, adoe-adoe geutanyoe talét bak beuet, bék beukeuliaran bak warnet, bék na aneuëk geutanyoe beukeuliaran bak TV teungoh jam beulajar, teungoh jeuem beuet watée teungoh watée malam. Nyoe harapan kamoe-kamoe nyang ka neubi lé Allah ubé hana trok mubé dhui po lom iéleumé, sehingga roh meupike keu peukembangan agama. Dan lôn tuan adak jeuet mamandum teuh beujeuet keu pendakwah, Mamandum jeuet, mandum geutanyoe adak jeuet. Beurôh tapeugah-peugah kiban cara agama sinoe di Aceh bék neupeugadôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Takue ata lôn tuan peugah nyan deungon sikrek doa. Mudah-mudahan lheueh tabaca doa, ubé-ubéna nyang lôn peugah meukumat di dalam até, meukumat dalam pikeran, dan roh taamai dalam keuhidupan siuroe-uroe. Sekian dan demikian, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ilal liqa, ma'as salamah. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.